Hamren Lumta Agency a-petrol pump along jangthu kethai kachongthui aputhak rat atum kenep long. Duarbagori APHLC party atum pherangke amei ingnisi lamklar kipi. Komola Bagan Longkoi Timung arong along JJM ningkan phli chokdet ta rat atum lang ejoi ta junlongledet. Rongkhang constituency arlo BJP mass joining ajaimek kapaman pon along APHLC asok abui kangraidun. Aphrangsi birta kelang rat do-an aphan kardom pajirlo kardom, non birta thanji abang Sami Ujang Terangpi, non arju-ik tha birta angton pen. Nijang Karbi Anglong District ahempi Hamren along Lumta Agency a-petrol pump along inut a-Karbi abang TVS Star City a-bike full tank ajangthu nangthai non pu amat lin 12 kejang adim lin 17,200 lo pusi bike ahemphu aphan than pachinilo. Bonta bike ahemphu abang kosonsi lin 17,200 kejang ma pu matha amat kahonthe kedo ajoksi jangthu pangsip thudet amat plengpledet ajok hur chodutlo. अरे, यहाँ पे 1700 का तेल जाता है क्या? 1700 नहीं बोला, 1400। 1400 का तेल जाता है। डिस्काउंट का बातें नहीं है। हाँ? 150 डिस्काउंट किया आप। আৰু নেক্সট বাৰত সি হামৰেণত দেখিব নালাগে দেই। মই কৈ দিছো, শান্তিৰে কৈ দিছো, নহ'লে ইয়াত মাৰপিট হৈ যাব। इधर बाइक में 1750 जाता है क्या? हाँ? একদম দেখিব নালাগে। हाँ? इधर में 1750 जाता है क्या? Laso ajok Bihar pen kevang Bihari aphan dak pen amat plungphitlo. Lasi majok akorte le hem konglong jangthu thai sita aphrangsi kelangdun kacheroktok akenangsotlo. Hamren pen Raikom Bey, Karbi Longri Abirta. Ilitum jangthu kethai 1700. Lapen ne bang pulo. La-an ke jangje bo, ya le he. Lin 12 bak si do ke lake, ya le he. Amat lake idang jang, pusi nangpu he. Ane ne kroikredet, anke kroi si bang nangvojoi, nangvojulo. Oda ka meter nangtum langle ma? Ko-ansi kethai ma? A meter mane kethai, thai un tap le tu. Ane ne ke full tanki thai no, ya le he. Lin 12 si kai kiniver, ya le he. Amat full tanki thai no, ya, dak pen haplak pen kevan ta, agari jangthu ta empty lo. Amat full tanki thai no, ya le he. Full tanki aphrang kethai ateng mate lin 12 pen aber si kedo. Amat non bang ke lin 17 dokok, koson ajat ma pu ya le he. Lasi Pe gari lo? TVS Star City. Ke non nangli laso ajangthu enthuthetpo an, laso aputhak nangli ahin pen kopi puji, jongsi komchet ba batchet pulo tangte. Mane jongsi dolo pulote chok le he, jongsi ave pulote labang ke alangtum si kechokchelo. Pu ya lo. Nangtum la jangthu kethai la zero, mane ensure mane lang nangji pu la nangtum lang ma? Lang, langle. Langledet ma? Langle sita dak atengki chiniji pu ya le he. La the kethe o kalidet mati. The full tanki thailo anke dak jonghe sita full tanki ke dak chiniji pu ya le he. Macam nangtum laso gari vanvoi ahut, gari arlo jangthu ko-an lo kedo ante? Jangthu ave. Ave pen nanglechit an na la? Nanglechit na. Lasi full tanki kethai chenamlo. Lasi ko-an ma pu ya le he, lasi kethai chenamlo. La aphrang aphrang kethai ke lin ko-an lo ha kejang lake? Aphrang kethai ke lin 12 pen aber na. Lin 10, lin 12 lason. Ane non bang ke lin 17 dokoklo jo. Lin 17 jangdetlo jo. Poisa pi-etlo ma? Poisa pi-etlo. Poisa 770 lo kepi anke 100 bang nangvojulo anke 700 nalo he. An pulo tangte amat la 700 ke non laso bang ke tanki la ke jangje pu ya lo bo. Lasi non bang lin alo ne kedoi dak bang chinine det le he. Pula. पैसा रिटर्न करने में भूल हो गया। ये अगला दिया 1700। तो पैसा रिटर्न करने में 200 रुपया मिस्टेक हो गया। तो कितना दिया उसको? इसको 1400 दिया, बोला 17 तो रिटर्न कर देगा पैसा, तो वह पैसा रिटर्न करने में भूल हो गया। आपका नाम? संतोष कुमार। संतोष कुमार। और कितना? Rat atum joike pen mesen alang pajun long-etji aphan sorkar atum pen Jal Jeevan Mission mate JJM scheme dengponlo. Laso a-scheme Karbi Anglong ongdung adim klemponlo. Lasonsi Borjan MAC constituency keparlo Komola Bagan Longkoi Timung arong along ke kedamtang 2022 aningkan pen JJM scheme klemponlo. Lapen laso ahavar arat atum ta mesen kejun alang longpo pusi aning arong rintilo. Bonta labangso aning karong amang kaheman ason pinaklo. Athe laso a-JJM scheme ningkan phli chokdet ta patangtesi bikramlo. Longkoi Timung arong along ke ASDC atum KAAC kacharibom ahut ringvel isi piponchot pen pini arni anta majok asorkar atum ta kejun alang aphan thang avarsai pipepinlang. Rong isi pen laso aringvel along isivetsi chosokbomlo. Laso aringvel ta kevak kahenolo. Non barla apor ahut masabak arve kejanglote laso alang kacheho inghan alang loksi kejun nanglo. Lasi prapjin pen laso JJM scheme patang serak ra laso ahavar arat aphan kejunji alang nangpivek tha pusi Longkoi Timung arong arat atum pen choningri pon. So thak ke lalo, ladak nelitum ningkan phli an plengtanglo laso alang, Jal Jeevan Mission laso alang jun longji bon pu nelitum kechonghong. Non puta hem ta nangpatang pipe, anke kekim ta contractor ta chinidunde, lasi pan pen kechonghong nelitum, anke a contractor than le kechini ta kali, poisa tong ulai ni koson neli hai ta chini-unde pusi nelitum media athengno mane nangchepaklang nangkoklo. Arong abang enat lo? Arong abang ke dak ke Komla Bagan Longkoi Timung arong. Kali la konat constituency lo dak ke? Ladak abang ke Borjan. Borjan. 84 house do nelitum. Te labangso kekim kerang ahomoi nanglitum arjudunde ma? Arjudunlo, hala contractor atum ta, contractor lo ne koson la mane bang vangpo, hormu nangthon chot, a contractor ke belek pusi nangthan chot chot. Masi lapusi arni ardin abang lapusi dambom parbom lapulo he ya. Nangkim ke lake yo lapu masi parong vangtanglo, but inut ba, kahini soselo. Inut bang vangpo pu lahai hormu nangthonpo anke la-an avelo. Arjudunpo ha mistri inut bang, bang bang nangchetoipo. Ako la than ta payment pipe kadokave po mistri atum ta pasi damthulap lo jo lason jo. Te nanglitum? Vanglo pulote nangtum mathari netum non la kam suli loklo apot nangtum la pining bang pa lang nangpidetji pu an an ta nangkechak chak. Te nangtum akemang ke lalo, la nangvanpi theklote junlong rapetpo pu lasonsi hirilo lang athe ladak lang kosto pik dak arong arat atum. Kamla Bagan Longkoi Timung arong along abang ke, dak nelitum arat abang ke, lang abang ke, mane kejun muve. Ko-an ne kesung keduk, nelitum sorlo atumsi chinilo lahai ke. Hem along koson kopi ma lapen chenglok pirthe kadokave ke sorlo atumsi chinilo. Lasi non ladak nelitum Longkoi Timung arong abang ke, lang abang ke kejun ke ring alang, ring alang ta nelitum aphan ke ring nangkepi ta ha ASDC asorkar ho ke ningkan ko-an lepo la-an ke. Penang aling aningkan dopo bo. Oh, anda susi po bo ni ASDC asorkar kedo abang ke. Laso ho nangpilo ke non ta aring ta kevek. So kali jahung ke arve kethelo pote la rong ali along lor thuke dak, hadak si lepo anke laso alang si nelitum abang ke kachusok nang. Nelitum rong arat atum abang ke. Longkoi Timung arong arat atum abang ke. La-an akesung si nelitum kepholo. Lasi non ladak la Jal Jeevan Mission a nanglelo pulo nelitum longle chipeklo. Longle chipilo choklo nelitum rat ne rong phli arat abang ke ladak pen akejoi longpo. Lang la-an nelitum kejun kesung keduk apot Jal Jeevan Mission alang nanglelo apot pusi nelitum rat aphan mathasi nelitum alongle si kachipi si kachipek non la hem ke lake jo lang oyo. Lahenlo ahemlo. La non pat anke longle ke ne akejoi piji ma pekji ma. Longle amoi lo kethe kebi ke lake nanglitum kethe keding atum si chinilo. Lake nelitum rong asor nangthan ta eng nelo. Kethe keding atum si chinilo lake. Loile lason hem akhali biar ke nelitum aphan rong aso aphan luvok pura nang-oinai nangne, nanglangrem nangne. Nelitum ta Karbi mati. Karbi pulo tangte kachinghon kachingjinso ke isivetlo. Lasi nanglitum kethe keding atum ta matha pame pensi klem nangji. Rong aso aphan ke election ahut nangchongthui chot ke suli le. Buhun nangjong o, nangpahai, nangpahai non itum aphan pu abang ke suli le lagi. Lasi nanglitum aphan kethe ding, rong aso atum ke lut dalam dalo po. Nangtum thek muchot re muchot atum le sorkar along ke chedan dunoi. Facility pine kadokave pirthe rong group along keduk alak aphan ta langnoi pusi nelitum Karbi Anglong arat atum sa non Longkoi Timung arong arat atum ta non BJP sorkar aphan ta kethe ding aphan ta election along ke jokdunsi pahaidunlo mati. Angsong kepachedan aphan ke rong aso rat atum si jakong pilo mati. Lalo bante rong aso aphan rap pameno. Lang pameno. Pi apotsi ante non ladak nelitum aphan ke lang nangpipo pule, nelitum Longkoi Timung arat aphan ke ining nangpathenaklo. Lasi lason abang ke chokche, kedamji, jala non kevangji tang an abang ke nelitum abang ke kroikre, lapuson ke nelitum aphan ke nang-oinai longle, lapen ke nanglangrem longle. Nelitum ta Karbi bonte. La-an chelangrem nangnelo, chijinso meme mama non ta nelitum te ju. Duarbagori APHLC party CC dun meiphu Rodason Rongpi pen Kong Rongpi atum kachingki voice record social media along kachethang plup aputhak Duarbagori APHLC atum pherangke amei ingnisi laso alamvoi kipi. Kong Rongpi APHLC aparty pen che-odet pen APHLC NGO along chepa-okdunlo. Lapen Kong Rongpi abang APHLC aparty along klembangphu atum aphan anut anut aphan phone call si APHLC aparty along kache-odunji aphan pulo. Lapen lahai phone kachingki call recorded si social media along pachethanglo. Bonta Kong Rongpi hilik kejang chok pu amat kejangdunji amatsi akam ave pusi Duarbagori APHLC CC dun meiphu Rodason Rongpi pen ningjepon. Bagori APHLC abitung nung pen itum kadokave chingrum nangkok athe ke lahenlo. Ansi alom nelitum aphan APHLC atum aphan penang an BJP atum pa-viral dolo. Laso pa-viral det athe abang ke Kong Rongpi abang neliphan abang phone nangkorlo. Sitame alangli phone nangkor pen neliphan nangkebai system si do. Nangbai sitame neli alangli along ke kroidunde ithe ta. Kekroidunde athe abang ke alang ke amethang aphansi, ali cho-en aphansi neliphan ke phone nangchekorverlo. Apotsi alangli kedamle alogot along neta herang ejang chokdeji. Lasi alangli ke penang an phone nangkorlo, laso apot non ke, alang neli abang ke chingkidunde receive undetlo. Amatsi alang abang ke voice record bikoklo. Amatsi non abang ke pa-viral detlo. Neliphan abang ke anuttin ta chinine sitame, nonsi neli si sar atum amatha Central Committee atum amatha phone chekorsi pachinithu lahai alam ta. Tame non pini abang ke Karbi Anglong lapen, pini NC Hills atum amatha pachini alamthe abang lahenlo, klardak pen pachini. Neli alang along chingkidun sitame thangta akhingno thatha konde lapen, kopilo alang along kedunji aphanta ning hanghe. Atheke alangli abang ke neliphan abang ke, sar atum aphan sorsar damlo, kadokave kechokche anta, arbokponlo. Neliphan halatum aphan sorsar damlo. Apotsi alangli ta vangjuji me pusi neliphan nangkeponji aphansi alang kebor-i. Lahai alam than dam pen chokji te, chokte, thanlote chokji pusi alang kematha dam, asonsi ning matha dam neta. Lasi alangli abang ke lahai alam neliphan than pachini-et aphi abang ke neli abang ke chingkilo thanlang pulo tame alang abang ne bile kam dolang pusi neliphan puthurong. Alangphan ne kehili dunji kam dolang. Tame alang abang ke, alang neliphan pini nangpupo amatsi bile akam dong dam ne kedam kam dolang amatsi nangponchek meme. Amatsi ke neli abang ke, court ha aphi court lo chingki longdetlo nang receive det long ke. Ta alang ke kopilo ma pute neliphan abang ke nangkeponji aphan mande alang pen hadak pen APHLC along pen pachekakji aphansi neliphan ke kam nangklem. Lasi Karbi Anglong arat atum aphan ta ne choningri athe abang ke neli ke nong ke J I Kathar kedo along ke ne ke eri masi eri dunde. Lapen, APHLC ajakong dotik lapen jutje tik abang ke neli abang ke, itum akemang ason chokche tik abang neli abang ke, poisa pen non, lapen lamthe pen nangbai tame neli abang ke kroi kali. Athema neli abang ke, Duarbagori APHLC amahang pathek ke nelitum henlo, halaso ahut. Arleng ong-e pen lang. Ta non ke chanri chanjailo, APHLC amonit ke. Duarbagori ke kedamtang MP ahut ta kehai, kehai et adim lo. Apotsi non abang ke alanglitum Kong Rongpi BJP along dunji pu ke neli chini pamelo. Tame bang phone nangchokorlo neli ke chingkidun bomlo. Setame ne kekroidunji kali lake. Athema alang along kedunji, alang along kroidun bomlo, ne puthak bomlo. Tame alang kroi bom pusi nephan alang ke matha do Kong Rongpi abang. Tame ne abang ke kekroidunji aphan le ne phone chingkidun kali, receive dun kali. Tame lamthe karjudun, ipisi nangthanji ma pu. Tame alangsi pathak det kechingki abang. Neli abang chingki longle thangta. Lasi non abang ke nelitum abang ke pini press meet kangni athe abang ke non laso dak pin. West Karbi Anglong Rongkhang constituency keparlo Rongkoroi pathu aklam along Jangmi niphai 29 arni BJP mass joining ajaimek padopon. Laso BJP mass joining along Rongkhang APHLC Media Cell Jacob Terang, Women Wing dun meiphi Argentina Beypi, Kongchun Bangphi, Vismalin Terangpi pen chenglok Rongkhang APHLC along songjapo songjapi bang 431 arat atum BJP along chepa-okdun. Alanglitum pen BJP rat chari asong along chepa-okdun ke Karbi Anglong arat akar-i Article 244A kepachunpon nangji aphan pusi ke-ongdung APHLC rat chari asong pen che-osi BJP aparty along chepa-okdunlo. Seta non Central BJP Party State along ta BJP Party KAAC along ta BJP Party kedo ahut Article 244A pachunpon nangji pusi Argentina Beypi pen choningripon. Jasemet ya, lahelo non amei lake APHLC lake, hai hila, si alangtum aphan abangke, sitame alangtum jongsi council jongsi kangnilo pulote, keklem nangji asai do-an sitame klem pulote alangtum aphan ta. Si pini jasemet labangso ongdung pen arat APHLC ruling party along nangchetongdun nangkok athe lahelo, pini arni Assam Sorkar lapen government lapen central lapen Karbi Anglong arlo sitame pini arni jasemet abangke Article 244A sitame ladak pachun nangpo lapen kedamtang arni aron barim sitame penarkep labangso jasemet aron barim along kachetong nangkok aron barim aphan kepudam pu alam abang lele. Sitame jasemet lake Assam Sorkar lake Himanta Biswa Sarma alangli media pen penang arjulo, labangso karju lahelo, sir, nanglitum Article 244A mate si implement po. Si Assam Sorkar nangliphan Chief Minister Himanta Biswa Sarma nangliphan jasemet pen chiningri parpiklo, labangso media hoi pen ke jasemet abangke neli pudamji abangke nelitum aphan Article 244A abang implement mela. Lasi nangli jongsi labangso ajat ason ta nangpidamlo pu abangke nelitum abangke kroikreji. Lasi nanglitum labangso Karbi Anglong lapen Assam Gov lapen Central Gov an sitame chedon thorlo. Lasi prapjin pen session along pen agenda pon pen Article 244A abangke implement nangpo. Lapen nelitum Karbi Anglong akangchir abangke lahelo lapen labangso pini arni apor abangke ruling along isi ning isipet chitolo pulote. BJP mass joining amei along aluhi aman pen CEM Dr. Tuliram Ronghang, MLA Dorsing Ronghang, EM Mongol Sing Timung, MAC lapen kaprek kaprek manpeng kedo atum chetongdunsi jaimek mesen pen pachunpon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Rongkhang LA constituency angkang along pangrumpet pen bang 1431 bang 1431 APHLC ongnailo, APHLC aphai abangke bang 111 anke APHLC lo, lapen bad baki anke Congress lo, lasi alanglitum tame dak chepa-okdunlo, Team Karbi Anglong BJP party lo, klemrap rat ko. Dak ke Juba Terang akehai nangchilo, lapen ke dak ke Argentina Beypi akehai pi lake aphrang constituency committee a president lo, alangtum ke che-o party pen che-o pen si ke BJP along klemrap pen nangpusi vanglo. President pon po pen abangke Singhason along lo, Singhason constituency abangke bang 4000 bak keju pen abangke Singhason la constituency ke bang media ni bang klemkle lapen 2 tarik ke isi do continue lo, laso pen ke Borjan a constituency, Duarbagori constituency, lapen ako aphrang a Dhansiri constituency nangjoin dunlo, ako Dhansiri constituency ta dolang nangjoin dun atum. Lo ako nang second round si ako nangjoin dun sepo. Lasi continue lo kejoin a program ke. Te la arve ta dak lang nangkok. Non ke motor bokan ta me-ove, lasi laso adak adak si nelitum abang ke program kuri bompo. Arnivang ta nangkejoin dunji pu heta neli vangve ako Karbi Rong Asar atum ansi bang phokep sose Deopani constituency achu heta nangjoin dunlo atum bang 2000 bak do. Ako pini ta ako bang thule ako dak ta ako join thule. Lasi arnivang ta nangkejoin dunlo Congress lapen APHLC. Sir, lapen selam telah hala social media along iklang hala ED tu nangli kan kaum ED ave thang aproman ave lake awa aning kere pen kapingchat. English pen pulo lake mispropaganda lo neli hem ta kali. Ako ED ke vangji pine aron dong ma thangta ave. ED vangji pulote neliphan nangbiruta nai thangta ave lahai ke. Lasi non malom nangtum theklonglo Congress lapen APHLC atum. Pine nangdun-un. Lasi hala la Prag News lapen kisuman news atum kapeklang tap do. Halatum aphan ke neli High Court non viral lo. Neli viral lo lahai kapachobei alam aphuthak. Lasi chopedai pedak neli. Neli lason case video lo ke aphrang ta. Protidin along keklang aphrang. Ningkan hini kethom aphrang ta neliphan meme he nono klang-olo, lahai aphuthak neli petai thini lo High Court pen clean chit kelong. Ako non phong ta pini ta neli ako kethom bak TV channel atum aphan case pi-etlo. Lasi pen amalom tong hearing anjine pen adik ne hearing. Sir, pen channel ma no ka tribal atum non tribal aphan do pala atum nangle patta ke pidetlo. Lake ajirding olo ke atum Karbi Anglong Autonomous Council aphan cheperai lo. Non alom isi. Do pulote aproman nangpidetnon, written nangpidetnon neli hala klem. Sir, la pini PGR, VGR along kachesong atum pak thuru. PGR, VGR ke nekai ta ningje pen lo ka written ta paklanglo ke ante. Sub judice dobom ahut ke lake eviction un-e. Lake arko la tokjir pen netum dak white document pusi pulo he. Karbi Anglong Autonomous Council ta paklanglo ke. Karbi Anglong Autonomous Council jurisdiction along PGR, VGR nama kedo. Hadak ke dak ke PIL case do pulote lake un-elo, above court ke dam un-e mati. Court pen angsong eli ke dam un-e mati lake. Lasi alangtum keklem abang lake chini daro bang akam lo. Bang klembomlo neta ne kam cheklem. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.